Nyob zoo na, hnub no peb tuaj noj qaub toj siab os. Peb kuj tuaj coob coob heev na. Peb yog nkauj Hmoob Muaj Luj Ci na. Yog li no kuv coj nej mus ntsib cov hluas nkauj Hmoob Muaj Luj Ci hauv peb zos na. Kuv tseem kawm ntawv, kuv kawm hoob 11 lawm thiab muaj tus hlub lawm. Cov tsis tau muaj tseem nyob rau sab tom no na. Kuv mam coj nej mus nug, yog tias nej nyiam raug leej twg no los nej ho pab nug na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe li cas no? Kuv lub npe hu tias Maiv Nyiaj no na. Maiv Nyiaj los? Koj puas yog tus Maiv Nyiaj nrov nrov hauv YouTube no? Tsis tau hnov tus nrov nrov YouTube, kuv hnov kuv lub xwb as. Los, yog li ces thaum koj tsis tau hnov koj mus tshawb nrhiav koj hnov thiab tom ntej mus koj nrov yam tus Maiv Nyiaj YouTube na. Li os. Koj tseem kawm ntawv los? Kuv haj tseem kawm os. Haj tseem kawm los? Es kawm hoob pes tsawg na? Ib xyoos xwb ces tas os. Ib xyoos tas los? Es rau rau siab kawm na. Puas tau muaj tus hlub? Maiv Nyiaj phem phem li kuv tsis muaj. Tsis muaj los? Maj mam nrhiav. Es koj xeem dab tsi os? Xeem Hmoob dab tsi? Maiv Nyiaj xeem Xyooj os. Xeem Xyooj los? Txhob dag na. Maiv Nyiaj xeem Yaj na. Xeem Yaj los? Koj Hmoob xeem Yaj na. Tuaj nrhiav yog leej twg nyiam na. Nyob zoo. Nyob zoo, koj npe li cas no? Koj lub npe li cas? Hnub no los? Zoo heev mas. Es koj puas tseem kawm ntawv los? Hnub no nej tuaj si puas lom zem? Ua li no, koj tu siab mas yuav. Es nej tuaj dab tsi no? Tuaj noj qaub los? Es nej cov qaub ne? Ua li no, peb mam saj cov kua xwb mas. Es koj muaj pes tsawg xyoo lawm na? Yuav tau 17 los? Ces puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los mam nrhiav na. Es rau siab kawm ntawv, kawm tag mam nrhiav. Nyob zoo na, sib ntsib dua, leej twg nyiam raug los kuj nug. Es koj puas muaj Facebook no? Hu li cas? Hu li cas no? Tim em yếu đuối nha. Koj lub npe li cas no? Ntsais los? Txhob dag na. Puas tau muaj tus hlub? Muaj los? Es koj muaj pes tsawg xyoo os? 17 xyoo los? Puav leej yog cov tiav tiav nkauj xwb na, muaj tus hlub thiab. Koj puas kawm ntawv los? Kawm hoob pes tsawg na? Los nrog koj zoo siab na. Es rau rau siab kawm ntawv txhob maj yuav txiv os. Hnub no nej tuaj si puas lom zem os? Lom zem cas nej tsis yaum coob coob leej no? Lawv tsis kam los? Es nej cov no puav leej kawm ntawv kaj? Ces nrog nej zoo siab los lom zem os. Nyob zoo. Koj lub npe li cas? Kuv lub npe hu tias Hli no na. Hli los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj los? Kuj zoo heev mas. Koj puas tseem kawm ntawv los? Kawm hoob pes tsawg lawm? Hoob 10 xwb. Hoob 10 los rau siab kawm na. Puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj los? Ces hlub hlub na. Txhob siab phem os. Ces koj puas muaj Facebook no? Es lub npe hu li cas koj puas kam qhia kuv es lawv cov hauv no lawv muaj leej twg nyiam raug koj los lawv ho paub tuaj saib koj. Tab sis muaj tus hlub lawm muab puas tau ne? Muab tsis ua cas, kuv tsis pub lawv nyiam os, lawv nug xwb lawv tsis tau nyiam tsis tau hlub na. Hu tias Nco Tus Thwj no na. Nco Tus Thwj los? Ces nej leej twg nyiam ces tuaj saib cov hluas nkauj, cov hluas nkauj es koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 17. 17 los? 17 xwb na, 17 16 17 nkaus xwb na. Nyob zoo, nyob zoo os. Nws tsis teb, nws txaj txaj muag heev no, nws kuj yog ib tug ntxhais loj loj siab siab zoo zoo nkauj, nws tseem kawm ntawv. Ces yog tias leej twg nyiam raug los tuaj nug tau na.